Come che spera? Of Venice, the official Carnival of Venice dinner, with a show called Dr. Jekyll. Ma chi è, el Lupo Mannaro? Scusate, com'è? ¿Queréis alguna mi máscara para hacer la foto? Vai, tre quarti. A ver. Va bene? Benissimo, ottimo. C'est fantastique.